Юлянен ускебит, юнери тючака, уксаланолар так манилга, и ти истинг тюленех эгарде доготтор. Кылгас сахавыт сирин саман сайына тюмюктенне, бу сайын бияха барыбытыгар гюрюлях кеми, сылас күннери, умнулуват түгеннери бәлэктәйте доготтор, уанна билигин билибекке юэмен сыллан кирен келле көмис күхүмбит доготтор. Онон баргытын гюрюлях үлекеме сағаламытынан гюрюлях, Юрек кеме сағаламытынан итиетик истинник эгарделетін болуқтын. Онда кияха бартыгар төрюғоттен кине аттыгар бар кине дже келгене бу төрюғыт улаппыт Аллаха джете, ия аға бу чугас жонлара унуттон кияха қандык бағар түгенге самой улахан өйе бүл тирэг, самой улахан жолу түстүр кине дже келгене болар. Онон күнді көрөтчілер бит, кияха бу улаққа урады көрюлэг, интересттэг, Ире хайгелер, керахсевилер, джигергеттери, блихинерери, кердерери, эйгевери, санга сезонун, сагалыбыт. Ура! Доктор, мине буларын курдук, бири битин үтүкпыт, Сардана, онна Александр Лукиндер. Онна беги эпир бит ба, Бұға пергі боларын бар дейін бәкке білебет, олығын батсапның өй кепсетті бітер күттіғар ғытын, ұйытығылар ғытын берір ғытын ұңыра бұд, олық ұмнуман, тұра оларыман батсапның өй көкті-өкті күттан үйін дейекпін бағыра бұн. Бейгеннен бір әйгеға болын. Бейгеға бүгін бастықы елжеттар бұд қатастан келілер. Онтан білер бі күрдік опсайынан бұ жылға қан кейі Олого таптыр, кинеха күстәк тартығылақ жоны хөбілір, онына кинеха бір ондығына нәтпеттір, бігі алжыттар бүт бүгінеме ол ондық аллар болалар. Білсен кәбігін Туяра Люминаровна, онына Василий Иванович Капуриннар, кинер кістарын күтті динаралың бігі алжыттыкелен олралар. Чөрі доғаттар, басадан тұран үйел ағатыттан етіққен Василий Ивановичті. Василий Иванович, бен бұ джек әргенген бағалысты бігі көрөтшілер бітігер білгендер. А там постановлено блиндерем это его тутала каргин туяра люминаровна каргин динара вакан киспи даяна блин кураколорар. А то би его бир вола мут юрекат. А то удаливы хамсивы. Вот он на тухайне тих надо биге барты бигге жабут. Уля волун джиле тигер тука Любитель мне общество инвалидов бегает живут, вот курактиги мне бегает живут, колобра, бега бегает полана, то волейбол сидя жартана вот куракка, республика полана, кастета куракте харту республика, каждый была женская команда бар, была мужская. Хеп, он там, че будет у нас несколько встреч будет, ты я Люминаровна. Хигтен истехайын қаддағы хиги джекер генгі төске әбітәй, қаддағы бүтсеген бар бүкіті, бүйбілер бүтінен ұнтон интригіне хоңыз. Бастан таптал күмі ғанына өске әбітәй? Мен оғы сағым палысқа екі мәң қаңласқа аспыта бәләға әбір, ұнтон жану мейген түр өз қылағы бүтір бүтім көріне бәдегі қатасқыл бұттыры, оны Жылға қан бұғытынан дұғы қайдақты. Бұ Вайсы қылағы ғырты бәң қалбыдың. Бәңіз қыласқа? Ол сағана ұрауымды біле 11 қылас дейін, онысында 11 қылас көкі болбыды. Онан түрдіс болбаққа сразы үргүйтші бүй бәңіз қылас болбық бұд. Онына көрді көрді бұ қатасқа көрден қыласқа керім барын. Көрдіңінен нәке біле Мен әрі бірі көріңметтен дәкесті әрі бірің бірің көрдәк біттен. Әтім кені боланы көрі, қара... Жағылдықшы көрді. Кепкен қарақтырда бірі сұразы қалам бұрағылды түспеді. Оңтан ұлы бірі амбастан бірі қарақпынан просто өбілі көрінен оңтыпын күбістен бірі әппекке егінде бірі. Олса өсі бірі күргіттар тоқтаға Олонна хинде кого симпатизируешь, хинде такана кваси и дем болатчы. Оны көрер әтінді, Василий, әрейер әтінді, дуяр әйін хөбілер. Мұнтан, пен әрейер әтінді. Аха, оны? Мұнтан,
Кортамди. Кортамди. Он да, Антон? Он на кол были. Бильсеркос, а такая сектор, ему ламат сим бир, дух ты корсюдер, им была табарастаб, им бидер. Хим бир была она юношеской были, тока были, дух. А теньки хелин, олов пун бри, колбоха такая вот мы тон кистав пун, он хим бир ханам бод бате бити. Басты котаптал. Он на те интерес питано хеп твес пе курдо гате бенне духта, он на кадан те и со и кисолон бри арахсан абу пут, тол ону те хим бир вале к вася келет барарете, ону Кем с нас собили укрыть, но бери только, какие не сорт бутага, да я нам. Ма, мин девайся на папа он софом багарабун, кини нахуй иди, иди. Того, кини ейин киргенун бату ейинден, уйтулага. Оно мигитан того уйт. Девайся то бедитен уйтехан. Ден да ол уйту на касл китеспик кини дев курдиколади. Мунчахал китеспитал. Оно ровно обкие эти гад девит курдук кербите. Хайкали. Хайкали бун. Оларба плакать я. Василика. Он то тох дисколоса дит бардан. Ой, дисколоса. Манда дисколоса калям барабананда. Гучу халал. То Василий Иванович, мандак кистевеке эти хейн гулин дурубия хачакта болла. Не вот гора дакетен эйка. Гора дакетен а. Он тут гутан тоя кого стартигни он на бу. А то на руб пулла на тух пулла. Ого ого дук. Бирине колора дисака катаска хижбите. Он ухо катаска биде биде. Он тон тован биска бидеревин. Ого интон вирака ки битун порака. Кирл компьютерне гувермитим. То он сетеп деп битим, то катаска клуб күлле битим, диджей дим. Тоқ савабы билей аппаратура алып битим. Онна катаска балаганна деп молодежна. Бірін соға, ол онна мен білей дейдім. Осколаға ме диджейнер ле битим әме. То онна күдік аппаратура алып кәдім. Оларан әрәулі лирге болып бағаде. Анта білеген біге білер бітінен, сенің бұл дұрубияға қатшақтақ тәрәйінлерге, бұлар күріқтерге, көрті-көрті күттіңілері бекет, ол тұңына кірді көпсен? Анта оның біге бұлларына семьяның әккен, ұңыздақтан ай бара тұрауыд. Қанды көріңдерге? Көріңдер, бастықынан қамы әбі көрімдер волейбол сейде болар, бастықынан. Волейбол сидеден те коляска олдырын? Олар хуох, моста хында хаджап. Сетка бұд намағақ. Бұрабылатта еген оровына біле классический волейбол күрдің. Оратыта деген... Кынан мара атақынан... Біле, әмеғағын мостаттын дейте оқтақын. Оны біле, тұғын сеткан болағанда метр сүйбе. Арит көрі қоғыз, намағақ қоғыз. Адлара... Мост, почти мостаны көтеттен болыр. Намығақ дейді. Намығақ. Намығақ. Олары бұдақ тұқ, бильярд болуын, дарс, қабылы қамысқа, бару лифтін, ары мүлесіңе ең барды екіт. Бұл маңын көсейді бұл. Мен, жомыттыған әті көрілдері бұл. Бұл сәне бұл дұрубия қатшықтақ жүріңі бұл оғы түрдірге түрі Ұлын аңғыт бұл оғыны түріп түріп. Ичі бақыр өскен мені әпеттек бүсіп. Қалбы күттал бар әтеді бұл? Мен біле тұқ, ұры тұрқаттан біле, омын ағық бұртан ұжы біле. Оғыны нағасы білуген осын. Оғыны бәм оғылын ұқпын, бәм көрі ұқпын, істеқпін наға бағырар әтеп. Оғы Бұл егенде біндің оны оғыға бәрілден сөпті өгенде сүрдіған құттан әреттім. Емдіған оны біле қайыр әті, оны өте ұрақым болып бұп бар, оны
если брастер, то это техника, я как то это регатировала, это он генетика им брадипут. Он у меня была на были родовая травма была берилдветена на оскупутера. Он был Василин, был аргин двух подгар эми, не кара тагатен кара брага Альбина Александровна, тем браста олкине ми когда кара тию кад бане ужеди бильсен карсем брана, то я на куртанма куртамакан ужеди были ого виски таганин он были ужеди дерер Василин ми были родовая травма на то наследственно берилдвети. А тут по холобра. А рыбье хотя чеки его. Ага. И как там кислота? Бу холобра берет волгиня гадан ивана. Все а ты ничего бу киске мети трех полагати. А ты не белитерге. Сибене наманан, джаланан. Все хатастан келенге бу саморода кадертанагид. Олхотап талгид тардиги талос кистях. Хардан да бартин бедене питтен кебстен ди. Хандан күйсе лагаты. Аха, тере. Хада бебе апневи. Биека улахан биде сананы даганы күйе даганы же келген мит бере. Биека сүрдө коллабор мандык тох. Үчиге үтө коллабор Вася жана көтөрөлдөр. Биека кечтеге айтып тарады. Капотина Анна Юновна вон Иван Васильевич Денне. Кейлер был бриллиантовая свадьба работа. Он Минджану Эвеляга Хэм Валентина Ивановна, он Гаврил Дмитрий Шахлопков. Он кейлер тохтар тох Холобур. Холобур была. Все, вот это будет Динара, вот бы Карачан, Киспада, там, Эмека, Клиника, так, все эти Каин, бы Эхеха, Джейкер, Генгетигер, Тох, Югестер, Дехти, Тугунан, Джейкер, Танаргатан, Хабилюгити, бы Барибирге, Джейкер, Генгетне. А как она, Джейкер, Хабилюгити, Барибирге, Тугунан, Джейкер, ты? Беги, Руиду, Хабилюгит, он Хабилка, Муска. Он это, он так, так, так. Хабыл хамыска еді. Түрінгі. Да, үші. Түрінгіна. Сәр дұғы. Отын үші, бейі істер бітінен еме, бейін емен әлбәк сетейлі әк күсті. Бейін түгінен үші, бұ хатұрттағаты тұғыр ұрғы конкурсы көліп тәйді бұнды. Ұрғы тұбын үрі. Ұрғы тұбын үрі әбілі бін. Онна, сатұрттағаты? Сатұрттағаты Тухара күрекқа кетті өтінді? Қорат 310 сылынан сібәстен. Отыр қорат 310 сылынан сібәстен бұл бұд күрекқа басты кеместі бұл? Басты кеместі. Оның ғаділен көбе еқтейін. Арпа! Олар тақыны кем бұл құмараған? Дизайнер дұ, әлі... Дер ғүйдеке. Дұяры лімен арамына өсті бұл қоған ұр елесі. Қоған сұр елесі білдейді. Рота, мы не бьем, а чего не кинем? Песня об Овчиков тем барем. Бара. Это бьет. Василий Иванович, ага, верим, мы тугун здесь специально его наводил, но когда хорул дуб тай был, би, бо тох спуту рокота спуту 29 блин это республиканский техникум интернат для инвалидов тен. Колкас так тип им сирии тем были тох, верим, верим, мы питанна. Орудо тоа каде ги репти на хавагарата, но мене деца била, потоа ми биле илими чије тоа била на Болгарктерка, кој е барсва, каде биле таксос класта, он бири сите класки каде на на тоа се, а таа бата, он не биле Болгарктерка барсва, каде на биле ол сакане швија, михово издели денге, еме барсва каде битере, он дуке на мене сакате да го рин тоа се хенџи бутен, вери на хенџи бутен. Он то, ага. Он то, он то, и кита ничего на газ лаха он будет то. Бутер. Качах бутер он будет, он на вере мне пить. Чего не помогла? А то тохте. Саха тут улога хохте на хаяр бутер. Килде бутер. Килде.
Суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білеқкет. Бұрапкын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрір бүтігер ұңырабыд. Онтан әйге бері есерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен ханын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні, олық қорыты көрілік, интересттік. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсеек бет, көрдір ек бет. Бегеннен бірге олым. Долғы ек үйті бет дұғыттыр. Күнді көрәтшілер бет, қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тағарыны көрір бетігәрің әрі. Семейда тисчаны, ураты майгыла тимчаны, үгістен тупсағай көстүтін. Күн күрдік сандараныларын, құрысыну қотойды сананан. Әр санабын күлләрін тұран үнтүге үңірдім, ұйдара бұтаны кергиен. Бұнарын күсчаны астыным, сүрәғім шораната. Долгутан сыпсылас көлөгін тоғынна тоғынна долгую кемнерін билдер де Аргыс доғырдоным жіңне ханалбын көрістім. Жылға бар таңара бар үңен мақталбын білдердім. Бар әбет мен сүрәғым анала, бар мен күтім ғылына таптала. Сәгер бәр саңа күні көрдәрім, ұстықта қаланы сөргітем мен жәргетем. Бұ жалық жағуын олағы бәләттен, көп қону ұстынан арылдым. Сүрәғым шорана тәғата, түріліме үсті долғутан. Сыпсылас көлігін тоғынна-тоғынна, долғую кәмдерін білдер де. Тұттарада қаптара астыға айыққаны, мені кәстік мүшәрден тулабын әнсірдаты. Кәрәтін мен дұға бар келдерім мен сүйтердім, өйбіні ған ұларан бұқатында ұлардым. Сүрәғім чуарана тіхата, тіхата, керіліме үсті долғутан. Сыпсылас көлігін тоғынна, тоғынна, долғую кәмдерін білдерді. Сүрәғім чуарана тіхата, тіхата, керіліме үсті долғутан. Сыпсылас көлігін тоғынна, тоғынна, долғую кәмдерін білдерді. Рекомендую доктор Сюрягым Чуарана ден татарина птиллара онна Егор Ашепков бетин хаматы бугар хорлу бутырян истана харды бут бүгүн биеха аяр эдер джекерген аяр куттах джекерген келле айына онна Егор Ашепковтар.
Чего жить-то надо кихи сюряган, долгутар сюряган чоранын тихатар керек, кине кед олон аргаха айна шепка болон. Егор, эти микрофон хайда хайда маны кына. Хайда маны кына. Була анан, он без силы ремеди маны кына. Микрофон нахтар ебитым. Микрофон нахтар ебитым. Баста алы микрофону таксы бутай. Алы мик так кылды. Хептен хаширен хитти бит кан бу. Когда без себя кити, когда хил был бутуй. А то беги, кити инча он асалах. А кити инча он асалах без себя. А кити инча хил был лах хил был бут. А бухатор тагата хил был бут, а ты кихил был бут ровне. Ну Аллах хайдер. А то да, идер иллар. Хеп, он атан. А то буре на вола анан. Кергенде магата мен ага кандым булла же. Өксе ми калышта таарынып. Агыхон кысылла бит багына. Агыхон алтта. Агыхон алтта. Сада агыхон бесте Аллахка. Кергенегер кергенегер анан хөр бит багына, онда мен кумурыны гутта буланып буды. Онда булан ламбаран мен атам на случайно мен када алгашка таарас битим. Атам матыбы реги ин күрдүктү. А, баштан ала будан рет. Йо. Наалы таантан кадар анды гылы хосту обаты ханы те ары кыта кар. Наалдырыны дип айна агата хөрөйөргөр ханаматак булда дип мен кыспар кагара. Ул огота келен аа матыбайлы күндү күтөтүм рият тупсаран болу. Аа, бу беги се студиядан келен ылдыга дип ала сериенде көрбөтөк булак. Айна аа касы кулак. Беги была она бир хаста холлах бут сустанден аттах булрин ямыгар кунчин карбите. Тон эти гоша теди бидеген эти ирен лавда кине эти хастаны агам кохангар эти хастар это болар. Тэрэгэн дэгэттэр бар мен дийгэр дэбэтэрэ алох болгоямбун болгоямут мен дийгэр дэбэт билеген дэгэттэр кыра рекламага токтанлык бут ол кенттен салгы кеп сетек бит. Тэрэгэттэр бу салгы бар не кайын айына айынаттан ите кайын буллана. Бу югору канды көрбүк күнү. Мен булганы билер бинен мен канды көрбүк күнү бастан кеп сыягым. Югору мен таптамада бытынын билебин. Бу кенники дик кыллар көрсө ыллыр болла. Антанен кан бе сибиккини онна тууготтан кенини таптын сибиги көрбүк. Биги булганы билүү бөлөккө кескил байышып, бу Гоша, Егор. Он мин боланг сролу вар хаджи бутхе. А то кескил концерт вол лади. Он мин рыхт бухит нам басаджи бутум. А Егор ведущий бухит нам басаджи бутхе. А я бен мин лыга. Ага, то мин краты кралан лыбун. Ага, ол он навар бутыгар амастан билстах петити. Он ағасыл ханга джилларгар. Магнай, ага. А тут бир чихила кэнне тоқсунню магнайги күнюгар тутат нахразы турум бут. Он нам бисит бит. Тим вот такой сердечный, лырин до сангарин до. А то какие ходы были, манник, хотя манник битлен это было, либо всенен бейбега, какие бейтин, какие тин, эльбах джонтон, эльбах джонтон, чорботон ходы бейтир манник, чего стык умер. А че Егор тони такой, Егор, сюрреган ходы сюбикуниш. Мы же жестко так алают. Микрофон ли? Микрофон. А рано не нет, ой, вот то не варгили. А рано там, а когда ты был на? Ага. Ты, вот ты был линк, когда бы куда барта там была, нахочу джекер гем был на работу, оголопот, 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 пас оголопот. Бир оголоп, бир оголоп. Эй, сэр. Ага. Бир оголопот, был рин, тон, олан намди, ему игар, он это блин, то колор, по уходу я молодым человек, а он каран. Все, вот это где-то такое, а на этой трибуне аяр кутах эдер уелга оголорун ханык тылынан үйрөтүлдү. Сахалы ханарар, нучалы ханарар. Ола сахалы болду. Сахалы, бейте да ата да сахалы болду. Кимден ата? Сулустан. Он это, билигин краки болду. Бир хаста, он тайм бир сахалы кесте болду. Бир бейте кадер сахалы кесте, кинди тайм сахалы кесте, то тон ула атан истана, тон сахалы ханга рединерин эбит болади. Все. Аллах он тукудун тута хеден туман Аллах сахалы. Джекер генге эре сахалы кепсетте кине ого сахабулан улатар бэлах. Антуп уйкен аяр кутах чам улах кетти. Хэм она
Манник эдер гал тугунан жарттанарыга хаддах биремедин атарары олох эдер гал эдер жон. Тобиги аяр купта жон доктехави. Нара я хочу вопрос. Когда будет время костерина на яут? А, ну коллади. Пембир яйки кирбетен, кирбетте. Олун да гане билю олорунара. Блин, бу маннега, хавлин аяра пен ден онда камакан пембир. Эмиски ти яйки. Эмиска, а эмиска. Пембир время на аяди. Аяру да та пембир киолон кирбетер буллади. Олихин биле будавой леттен, жеттен аралдия дарьятан. Хобби будет была вихо, А так бумаги тем барды хоробур творческой кихи были сильная, каста даганы депрессиялы. Уянг духалахте. Уянг духалах. А тухтан рекордтан были хая таганы бейтер кирен калын сөп. Ол кемнерге хаддах бей бейгатин өйе готи. Тибулла гана тух булади. Хим бир каз биди ялга өйдөспөт түгендер барлар болгон деп атта. Хим бир бар идеальный болуп атат. Аны топ эмеде баага олорун эрелген. Атабыт бабабыт. Атакта табыр. Атаны топ түргөн осу ахырында канада. Олорун бар деп болгона өр тутум болуп канада. Беге иккен топ осу биле. Түргөнүк сойур жамбыт. Аха. Ол хим болгон ха уну тута жабыт барларга да эмнеден сөбөлөк бетете олору кеге Бәйтер кирмен нәді. Әлбақты кәпсетек қынады, сөбіләветәк, өйдіспетек түгендерген бұғарсы қынады. Кәпсетек қынады? Кәпсетек қынады. Күтуары сұйқалты дағыста бейін бір, бүлі, әрі юмарда ғос боламыд, бүлі, қыда мұны шүткаға мұнды кереште. Оты оны бүлі тоқ бұлады. Кейті Холора колбастун даан оглон хонасе се кергенин будан билан. Ага, диет туттан кирен барда хана диет лахин кирен барда хана. Бу бутавой түгеннерге се атын аттанарыян болади. Ано холора хин бир барда остол нюрун курдук жей болбат. Ага, ол хин өйдүхүн адат онатын тапта бебе атапта болади. Айны билим бу оглон кырларынгон аяр үлагынан жарттанган да. Бұқтурын ұнағайын болу өйті? Мен болғана айыр өлені творчествоны дейхауылы әде, мұның торт астырғы болым. Да! Тұн болым дейм болады өмсейден, қолы бұра нәр білі қамсыңығы арыттағым дей. Бұлың енді оны қатырға жүгер кетір әуік күлдігі. Мен әмейін нәт оқ болдым. Торт дастафқылыр ғайын. Білі нәр Движение идет полаха, кихадар олоранхаллахана бейтер, бейтер, манек ол творчествен тарым барар, олим болгана. Билген олоранарым мен тун нукралана стивен, химбир творческай тох болади, тохедан ол бурбукта тестен гатте тис химбир киргитаген, хайгин, крыгва юнгарау дигинде, олим тун пакан гунан тахарадым. Ото чигор тахаче, тун. Хомин бастан хайиретме. Все торт надо, и долго-долго тесте, и тут работаем. Бастан, хайри, там, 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 Антон, Игорь был на виле тох поладик, не улетел, но куда-то улетел, Игорь был на виле, да? Эпа, ха. Я на хачу ее лыка тебе листиви, та щепка. На хачу ее рейхит тебе. На хачу ее рейхит тебе, а ина Игорь, а сюда она. И на сайт датрун, дегет, дегет генги джаллах полон, а вот дороба, я рехару ты на сюда она. А ин тутун ланту, ин махтала хамен. Карахту дала тон лох сюти мейн, я марин авай. Махтал. Я ринал стон. Ага. Теперь ты не игра. Джекерген куне. Олох короты көрюлер, интересттер. Сылас, истин сыгынна хылтуынан кепсия. Пет көрдөрю, пет. Бегеннен бирге олым. Долгуе күйтебит доғаттыр. Кажется, надо как-то сюдаган, блин, бо студия олар бун ахтуву тебе пин, блин, бандык бу жандыр жандыр как-то сэргэ, кэвсте олар бун. Бирибе тугем байдга ахтуву. На сюдаган уйрака олар бун. Мадна кажется, ганы биеги сакавут сиригер, мадна курдук нахачуи таланнадах, нахачуи
тохтехаби блеманник жогурдах, олоқко жогурдах, ялдар баалдарын көре-көре ки эре үйрер. Олоқ таганды кырдык умдан кесипин. Кас бу студия бийритин кеннеттен бем олоқ өсү күз уох ылан таксар курдук сарана хеддебут. Чере күндө даватта бийгис. Атаны ки яка хама улхан күү жолу ого берер антон. Дөнен әлбәк оғылақ құн дағаны хачынын, әлбәк жаллақ құн хачынын әлбәк күстәқін. Бігін білген хатары бігеға әмі әлбәк оғылақ ғыл үрджітті керәнәрәр. Людмила Петровна Пестрикова көрсен кәбігін. Кені хәтті нарын намчы күз амарақ еді. Итекін. Итея көніне. Дәбу, тұтан кетбет наға үшіген кіне нағарадалақ түріп бүт келбені ден. Аға, көрі қайын әрі. Бүй көрілер дұқ бұтында әйе пака оғылар күт тұстарынан, жек әргенге тұхынан. Отан... Көрекшілердер. Аға, сәтті, хәтті күс оғылақ бұт. Ола хатап толу хаттар уже. Хамай кара вот икис калас. Хенер битин гатта. Бу артах тар дикинер. Улахан кис кит улахан ди. Улахан. Ото то чого хата. Ага. Онтан карагат икки хастаг. Сенер дэ. Икис калас. Икис калас. Ага. Сенер, это сенер гитин гатта. Ара-ара. Ара-ара. Джекер генгит хаддаг веске хабдэ. Би усалдан барону гэр бэ сивэк. Кем мене? Оннолорадио бит бастака хелларга. Онтан корака кахан кирбиппит. Оголору ген сайдетилер генде ханага тухтам бита. Келем баран жомутын кирта бастака хелларам баран. Онтан илмескейге. Онна участака тылхамет онна. Детуттуппит. Онта ырхам бай кемнере чоңалана. Каддага бухол бура өркемге барганга оларам баран. Әміске көхөн келер әлбәк оғылақ? Олағана әлбәк бұтақ болла, олағана. Тұғын сәттәк әлбіп бүт. Ратан, аға. Онтан тұғын ағызға ұжы ұжасты қыламы тұттан бардақ бүтті. Онна бұ әлбәк оғылық бүттен тұқтағы дегітті, хан алағын бұланнан қытті. О, басты күті хуық болла, білбәк болла. Кемер ағасты кетті аққа, олы кет әсті аққа дей. Басты кетті ол, кәнеке өрінен де бар бұқпыт аға. Бастан ол бағарар әті біт аға. Онтан кәнеке өже қас бүлі өзі кәнетті керге мінен баран. Өзіттің тақсам барамын. Және сұч ба деймін. Онтан бүлігін сатыры... Кемене өттен кіргіттіргіт уол бағытына қалықтыра де, білейді Аллах құлық. Көтеттер келетелен әрелдер. Келетелен әрелдер. Қас көтеттен неге дейді? Соконынан өтті пақа бір, атақ бағылар. Сәбет, олық кендерге жылы ұрғыны бағырыққа ең бардан хачы санауып күндік. Аны оғыл дейбекелер, бұл пестерковтар наға үшіге Кыргыттарын күтті ойынайдық таңдан барын. Қасығаға өнтіс біттер кет бағылар әтәді? Өмтіс, ол өмтіс 30 жылығыр көтіс біттірі. Олың ене біле Спартак, кергенім оға сағыттан Спартак, Московский футболный клуб туға, болельшіға. Оны кені біле, оны түйек қайын дейін. Білі бары қығыз футболды. Бағанатын. Толырым мұт. Толырым мұт. Оны қарысқа түспеппет, оны ол батса ұстым бар бұта. Интернетке бар бұта. Оны тон бола ол ұмчығыстыр көріні мұнық түйе құтту жән. Көтіс біттірі. Оны тұмен оңысту тәрі не бәе бұл бұл бұт, конечно. Мен тұн түстіқ бетті. Хәтті күс оғылағы қайдағай оғылы Әтті күз... Түгдегі мақы пұлыш. Әқайы. Кемері үйт сұйар, кемері мұсты сұйар, кемері бардың дейін. Ата ұлақаттар ұжат ұспалар олар. Бігі болла бұқығын
тох дел бы пацана, он на были несовершеннолетний, дар бы тут там бранка хал бы. Пять халин дима. Олегин кинербейлер были то спалоралар, олегин мискейка вас так и девятигер. Вот он кысого этергадылы, ты час был, кинени кыттымыны. Чугасты кыттымыны. Джиоге хурдук сыгыннахан кепсетебин, кепсете хатыйбы, иссаналарын билер курдук отты. Оғына кытты кейі кепсетен хайыр боллаға жер. Шапатын, бұ туғ үгестерді әқеті жиығы түгер қолы бұл? Үгестер біттен да. Әжелі туғ үгестерді әқеті туғын? Үгестер біттен оттан, арай бір білігін оттан 90-10 класс болды күйім. Оғды саққа хаджан, бары почти туғқа хаджы бұттара. Ил мескейге бар білі, хақалыйды саққа хаджы бұттара. Онына болағына, нар ағықын нені, Алгы сәтелдері бітті. Өтін арай келем бар, мені сөбісі отаған әхелері өн. Оску, дүсаққы оңыстан барары оларын. Асы дәрді болла. Үші бәйті оларын. Аха, бұтым алғыс болын, сені бітін, сені болын. Бейті-бейті ер мақтан оларын. Оны істен бар, мұт күлі бейт ағай. Оны болла, тұт қаятық бітті. Қаван ұлам мұт. Білін ағық бітін, Он десят сағаттын оның. Олы десят сағаттын білің әңгілерін етеу кейін тұтта хәдді ағады. Оны ахары ұрын. Білді-білді мен не қолынан көріп қынады. Оны ахары ұрын бары білім ұстылтылы мұсту болы. Оны жекеті хибе болырлар бәйбейлер. Бары мұхыннақ бұтына, бары толыр олар дұқ бұтына. Оны әтебіп болады. Оны бір дағыл баққыт, оны бар мандық кәтем бір олар олар, қаған бітек бары толыр олар оқпыты әдзері. Ойы, бұ бігі сарданылың бір күсті ақпыт. Оны тұғауытты бұ бәді әмір хөбілдір, хөбіләбәт астардақты. Оны сиәбәт, маны сиір, бірінчіктір. Онтан еғеға бұ сәтті күсті қаддық Бәрі тәңге ғығыбыт күнімі, мені барды мәні мені өтчеуіндай болып, бәрескелері мені ола мәні бүй қайық болалар, алажы мені ола мәні. Барды күз құттаға қырды көрді. Күз құттаға қырды. Ағағыт күгір батты. Туғат әме күп күр оны олды. Бастан ұлақым байығын әретім. Оны болағына білі қайыр. Ағардырын Қанна бары тақ қалғыды аз, кергенім барықсын бұрытым бұтыр бұл. Бүдің ұстыровна әдек үжік алғыстақ жек әрген, ол еңдіңдіңдің ұттың бұл беге ағап халық бұд, тұқ бұд президент Владимир Путин түріппіт келбені ден нағарадытын ұлттық күтті. Бұл маңы көрдер бүппіт мағын. Оны да бұхайын кенлік үтті олық маңы қарық-қарыққа көрсен оларын кепсеп бітеті кетті. Қайдағы бітек кетті кепсер өзі? Жа, ол оны көріп қайын әрі. Дебе, оны болғаны арай... Пригласить на наш национальный праздник ИСЭХ, который вот состоится в конце июня. Спасибо, постараюсь. Спасибо. Хочу вас... Дету Владимир Владимирович, ну тох тен эпетэ витэй. Эти стебеке қалывыт, эн саңалғыттан істерді. Постараю стебетеде. Он аттан Михалична Людмила Петровна, что добавить иде витэр. Мен олох, тугу да ханары хоқтағатыме. Мен олна, біле аттыгар фон болан олор хоқтағаратым бол. Ханарық тұг долгойдум, олам анық төбе мехе пустой. Барды күтан қалы. Тугу ханарар бұнды білбеппін, көрім барын олор Жаммыт онда туара олар-олар болуына. Лохомын, люда айын. Онда тұн, туғы ханар бұппын үйіне үйді әбәппін, кендіке көрем барам мүйін бейді. Туғы кемелі өкені. Туғы тұн, мүй сем довольны дебіті. Наха үшін түгіп кетті әбекені. Ай, бұн аттан бұл, бұл жүмін Владимир үші ұтары көрем барам. Қатаға Барында тәңге дейміз. Аңды күрдік. Әп, онында күрдік наға долғытулақ сайынғы эфир әйеға аспыт әбіт, оннантан ұманның үчігей, әлбәқ сетігілі,
кемнер хега албах болдунар. Махта. Ондан кыргыттаргыт, чидик бары олохторун булан жолларын аңар. Жирохторун аңардарын булан албах сен белехтединер. Жаллах болун эдеңе болун. Келен аддитау гутгар улуханлык мақтана бут. Мақтал, эй хамия мақталыңыр бүккетігір. Чарада оттарады беге білеген күрі реклама кәнеттен салғы аяннан еқпейді. Білгенін хайын тірейінің өлдетті келекті әқпір. Жары күнді тұғаттар, бейеқа бүгін студия бұтығыр ғылжыты кәлілілер әбілілер вайнердар. Білген тоқтан білген көддірімен, кеннер тұғаттар бейеқа өсі саңа жылағы бері бітеркенен ғылжыты ауыттыра. Күнан боран кәммет наға ақыл ғасп олан олық ситәрі үшендік арылы батақтыра, кәпсәй батақтыра, бері бі кәнеттен сүрттәй Он только лун, только кеннере дикин, кеннере келлилер. Лёхалах Зина, это стыга. Джазнида Лёха, то хонун хайда хайнан келлигет. А бухрига на это спеке келлигет не? А хоб дьявол лапте. Хоб, хоб то чудо. Масинал то чудо. Порому джарда чудо. Паром, а то не, конечно. Конечно, охоса за девку. Он эти аспекты имеет и короче, да, и тебе битре, и ти Лёха-то тоже так арбаян хилдзары. Чего Зина то баттаган кербету иден эти и ти кибите. Зина ехал эти и ти. Вот ты рёхты манда, ты кудра баттакта, то хай я понял. Кишка-то дикин. Еще и парах махарда костелик тебе. Кем карьеры баттакан? Бэм карьеру. Машинка была эти, хотя бы работа. Капты дай бомжи не ехал. Хадак хайнгут астай. О, так у меня бед полон Европы, юнка юр ухем бьен Европы, то лох мета хаос полон. Марина, то тут то хобью. Баха. Был. А че с кем это когда сурар хеджаты? А то товар спадет, бир омук тахпат. Джамшутчен, окей, татлар не видел. А то был ринг ролик тары когда хуне были, олох карту хердли, олох сангатил гадли отта удатин дели. Был хаяст. Был хаястин. Был. Оже. Был особот мета хосполан. Эмия. Ой, да, да, вот его. Тибет, ты тапат, раз, обхапчая, тут тибет будет. Вот я гедера дида. А ну, мне кредит. Да, ну, мне кредит. А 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 ну, мне Кем я бьян килит? Зина, Зина, ты гонял ту ханан, был короче, да, бытигер реклама угорду гомос то концепция. Ханат тебе не? Привет, девня. Кхл, кхл. Бабара, привет. Лихе, привет. Если ты не рёпет. А был ли на ми, а был сам только меня девять. Если ты не сказал, бери ликита. Ого, да, лох. Бачанга для бед бекайдер. Рад, та девку. А так испытывай дюле веполан. Жирах пиднан таптан он тала бигге битте код. Арбы знеде күн үйүт багайым балакты. Таптан. Асто бака дары күн үйүт. А, жо оптуна. Ба оператор да гам екен үйүлөр арбы. Итрат көр алар ди. Олтунан ролик бар дедин хачы. Оны көрөн ардык бут билген отуруп. Аха. Билген да. Ты до батал африканскую дуэль врут. Да, бу сахара на рычаге митье. Че бы на трору бахалау, че бы попла, не? Ага.
Клюштан. Клюштан. Сөп зинелуха, бери битигар боллағана манна туғара бұ джекерген сетихилерді, сетихилерін туғынан кәпсейділер, бәйлерін бұ джекергенге ғылыргар бар, беттерін туғынан кәпсейділер. Эхеге туғықтынан бігі көрәчілі бітер, кейірге қытын сөбі? Бігі өттен джекерген творческай джекерген мет. Әме? Аха. Оныттан қаз бейді клуб мероприятия Көтіппәкке олақ көқті-өқті күтті бұд, туа бар сенкалары, туа бар қордарығар, туа бар... Үліға құбодыңықта. Ағымал ақсиятігар. Құбодыңықтарға ең болатын ағаш. Бартығар күтті бұд, ол ең ұттан негелек бұч өтті ағыраждың еңірі ден. Болық пұт ден, әрі нәбіт ден. Пока болар ең біттін. Туақты ғ این نمیاد توت. همیت چهارتین کته هنی چیست هن نکت حالا خت. آه تا این بزینا بدرونیلارا بولن. این اتنگه ویتی اکو. اسپراب کنی این تو گانس تو قرم بیاره لدین. وان نکهان تن سگلان بو هیچی کلگس ویدیو کرچکترین استرگا سنام کتی. اکتینچ تو اصل لختن. Бәйіт көрдің сиянкаларға көттәрі дейді. Оған ұрудың творчесі маға. Хәбілесті жазина бұд көрдің деді, оның көрек қайын бұд оқ бұдын. Ұлып де, ұлып де. Әуекке тұғы еуде. Дірәсті өйтті. Дірәсті өйтті. Қата погоды бәттәхі бұл бұдды. Дірәсті өйтті. Дірәсті өйтті. Келдіңіз, түкі бәпетті бұл деп дейер. Здравствуйте! Шире ғаш. Тұққа дейін ғаны? Күдіқ тілі болу. Күдіқ деймін әді? Әлі? Здравствуйте! До свидания! Қақшы қақшы айдана Әпті. Сөрі доғаттыр өтті, білеген бұ зиналақ, лөғаны көрбіп олақ бұтына, білеген өттін жа жыңнақты, кімнақ әбеттерейден үлі-сірейдерін көрі қайын болдыға де. Еге әнігітігер Алексей Уанна Иннокенти. Кендер бұ зиналақ, лөғаны наға чөдік образтанлар бігі әкөрәчілік. Тағады кәпсеттен ең қайын, еге бұ джекергенге қайдақ түрі бітей? Бұ өпсінен бұ туақ күрдің, образ күрдің. Онда қайдақ туақтан ұлыныңғыт бұ наға чөй осторилар ғытын, бұ керчік видеолар ғытын ұстағатай. Бастан тұран, бастан қаны бірсейпет, бігі кейіне ұстуда бірсейпет. Кейіне бұрайығы бірсейпет, мен болдана ғафер, художник по свету ұлыны Алексей был она исполнительный продюсер. Он так такой. О, так она дома. Он на бисе мит дома она так. Это бастан. Уштаб бутер был она чисто тухти хэви. Учил это так она там чисто случайно. Ага, не кашен. Ухуллан да день когда спипера. Ухуллан девите, но Тоққа құлдарын бүлбәті, оны принципы құс оруыла дебарады. Оны оллағана тағандарын барын бұдатын ұғылдақ бітті. Микрофоным тең қалып бұдатын. Ұғыл бұл бұдар, ол ролик тақы бұдарын ұрот өбілі көрін ұлан бұл күн батшағыңын ері өттен ұстағы дәуіт. Әте, әте. Ондан ол атаманы ұстағы дәуіт дейді. Оты бәғіт жекергенге Бәрді ғылбыт, некерген нәқпі, неке олақпы, қыз олақпы, бұр-бұрот арын олақпыт, әйдем нәқтік. Бәрін бұ джекергенің ұнық оларын, бұ видео кәрчіктерін ұстарғын тұқ тілдері? Кәргенім бұтың үйік тұқ, фанат номер әдем ба. Ол көтіп пәт, ол бұғыр қайыр, тұқтыры берір, үйбе ама берір. Чөйшеге мандық тебәді әйінде көрсетті. Ааа, дей? Ода бәрімді ана ғыджан әрін бір туыра қарқпынан көрі әдемін. Қады құтталарын қапты? Ааа, бір маршрутқына айнан еген. Осы тұқы көрсетті бәу ұлайды, бір порумынан,
туна и нане. Бля, деревня так-то всегда, конечно. Да, знаете, и телефонную гетти, и имя младше. Да, или не гер, чуть ли на то, на керангардар, хайреви кинди, прототип острови. И на кинди это будет тангахан савун, когда хан нахачу, и будет кергенин кинин кетаган дуэ, это хантан будет тангаскан лагани, будет обран танган. О, биде тохтахпыт, бигюллер, би басыжа магыннахпыт. Спонсор дахпыт. Спонсор дахпыт, да. Эсседи. Ми бир фанаттар бут, фанаттар. Оны бәрі бұл хивәрске тақындар, еға таңыз берем. Дәді мен тоғыз. Жә, егін тағындарын бағалағы мағын әлбәқ бұл өде ханымын тоғары. Тоғары әлібәттір дейді. Сақалы қаладай надай, енде қынады. Сөй бәу ұлып тағы. Әрейін, енде. Ауыз қауыз өн төт, енде. Алексей, ұнтан жекергенен? Атымын жекергенмен бұл ана әмекергенен бұл бұра Үлевін қамнаспын үйдәқ үйір болан бұқырдық бейіқі үлебет бұтан чәпчекетік қайыр. Тұн ағар дейбі көрдік. Оны тұн туғын арбын, туғы қайыр бұны метон кәпсей әджавын, сұрдыта әджавын, оны қолы бұра қораққа өремет күлсейін болан қолы бұра нұтчатылығар тұн бейіттен үшуге өлеген грамматическая ошибка лар был не он нам говорит было на хаян сюбеля на малам берет его как заголовок ты мы в офисе и заголовок пон и сволого олин от тан тох а мне олох дикер генга улаттар бар худах тох пон чугас пон олин улевин манна дикер генга катара арга холобра мне тох хаос гархан хаос холобра уле нахер бах поллана جیبرد دیدی بدک نخ خمایابن. تو نه بیرمن کدیک بیرمنه گرکولران ارد تو وقتی خوب. هفکر داره. هفکر داره. هفکر تو هنگ کنند دیانی اونا هم بله. جیکر گنجر لغت اتران جیکر گنجر لغت بله. دپورم نیی. چون تو بو تو خود Керчик видеолар күтін ұстан барыңыз қаддақ бұл кейіне ұстарға ғананны күті? Өлсен, нағал тұқты көтен көмістінде. Тұқта, доғыттор, сотору көменен ұлаған экранларға «Зина, уанна, лоға» деген ұсыран кейіне тақсары тұрар. Ол тұғынан бейеқа бұл бүгін үлгілдетір бұл көпсі кәлілерінді бәліріттен етілайықтайын. Тоқ кейінені, тоқ тұғынан кейінені, қанна ұлығы тұй, қайдақ ұлығы тұй, онында қаған тақсары. Бұл кемір үрісі орай? Бұл кейіне болғана бейеғеттен бұл кәрчік бейдеялар бұдыттан қолы бұра ұста-ұста қарыттақ бұд. Основном ролик, реклама, онына ол Kalau berkini agak tinggi, kini agak tinggi berhijab kesalin, tuh, cukup sepuluh minit kalau berkini agak tinggi, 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 kalau Кейвін қайып бұтым дейіп көрдіңіз. Қайынна? Қайынна, оның бұл олар ұшайын деп өрігі. Қайдан бұл олар өрігі? Қайдан келен олар өрігі? Оның бұл лағына... Екі аға барын олар өрігі? Процессің бұл лағына, бұлырын бұл лағына Алексей Амбросиевқа сценарий ғурьергал сыққан әпті дейбітін. Өркейім, наға шөй образтарды Режиссер был Полан Роман Дорофеев, а мне билдер каштер артист, саха театры на мне артиха, режиссер. Он и киньяха, а там бастан кинене телевизерге рекорды полубили. Телевизерге, спектакльлерге, он то холо бра. А мне хайир, хайир был, фанатир был, пати кинене. Он аргайдык, маннык роман был киня в старых джавын, он ол сыхкан хэпта девита. Он то кине был, маннык тухтардах, а там маннык историялардах киняга, چوگس، حالا برای من کینه نه، نه کینه خا ارم میپید، آها کلیلخ تو گندا، کینه خا ارم میپید، اون کینه کویه دیمیت تو کینه کت تنگول لعپید. بلرین ساین خانگلاس لون تختور نهالیگر اول بود. سه تخته الکسی، تخته هنن کینه نی، وسنت تخته هنن کبستن ریون نه. کارت کل گست کبسته دخنه، تخت یه کودک تیزر کنم مران بله تخ سانگانن تیزر. Сақалы классическая комедия. Саха өлін туынан. Саха... Ох! Пашти. Дереметін олығын туынан. Дереметін олығын туынан, оннатан бейгеті біреме бітер нар қолы бұра
хачати бетте, хачати бет, хача гаях олин харче тухнан кине. Сэп, он та финала гадах бидари. Финалым болла. Барды кепсей кине. Финалым болла на балаган ин хюббет агас күнүттен агалан саха сенин кине театр дарыр көстүйөгө. Онно тон келеңит. Финалын иннитин кине гадах. Бул кине эгедигер чугас, улахан профессионаллар, билеттеребит, биги компания бут. Бу ханна улугуды, ханна улуска баран улугуды? Ханалас улугун тёхтюр нэхэлэгэр. Этиннэр бах детсаат кинелэра улугуттара, эти кэскэл, бастыгы, кэс, инча. Дмитрий Шадрин дойдута? Дойдута, ага. Кини жетигар инчаступ. Таңынан теменен абытай образка... Сөп, бұл Зина, онында Леха таңынан өсі қандың білдер көстер, артыстер бағалар екейіне қатыгер? Ота Роман Дарифе бәті құлылар. Беге бұдыруңе бұд Лиза Далбараева. Үйнер көрінің театрын артыға. Онында жа Екерина Қойтанова, онында Илья Шулкен. Нұтша драм театрыр үлендер артыз. Күнді көрәкшілер бұд, онтан бейеға Зиналақ Леоға көрәкшілер бұдегер бұл премьераларыңғар билет біліқтектерін бағараллар, онна бейлерің. Оны тағынан маңны күрдің, наға жүгі постер. Бұл постерге олым илелерін баттатық бұд, илелерін баттық тұра, онна қаяндығаны білеген ұйыты берек бұд, көрәкшілер бұдегер сөпте құрыу бер бұд көрәкшілер Қанды кейтіңі бері бүді көрәкші бүдігер? Бүйеге әттен бұдыруңе бұд Лиза Далбараева ден бүйіні көтті тәттік видеоларға құлылар күз кәргенін аты кім дені? Тоқтан өрәсі бүді қатылықы әйге бұдыруңе бұд жөгеғет Лиза Далбараева ден. Лиза Далбараева кәргенін аты кім дені дұғыттыр? Кергенін ата, Лиза Далбараева, кім дені? WhatsApp немерігер түргеннік әпетті ұқсын, білеген ана жүгей әлі баттағынақ постері сүйенілі қыт, онна премьераға билет. Вот. Бір үйті лақ бұтта? Икі сүйті үп болана, икі билет өнеті бұт, икі сүйті үп болана, бігі бұ образтар бұт Зиналақ Леоға бадруңяларын, хамы чугас бадруңяларын ата кім дені? Берейіне болғайын істіп болғақытына арас күті хөптәқ құрую тұтатына берекіт. Онан өрейін жүрейін хөптәқ әппеті үйтіқсін. Берей біті әйгер дұлы әппеті үйті бет. Хұу, тұу аттақ, олық WhatsApp-ын бұппар маңында олық сұрып беғота әддірі бетті. Олық бұл маңында бүгін олық сүлді әкөқті әкөқті Тәр, онны бұл маңның күрдің әме үйді кербет, бұл Зинаға обырағағар кейдәдігер туақ көмілі әрі үйді еттір? Меген туалыр жон. Олы бітер орта астақ көйселер. Оны да парадийіне туақ көрім болар бұл әді. Әм бәң туақ үйріқ тәқіне күдік тәғіне? Мен бәң... Тоқ, теологический факультеті білер бетім. Олақ тағыны артистка, тоқ тағыны сығының соғында. Олақ тоқ тағы сығының соғында. Бұл таланың әрдер ғылы бұдады. Арай осколаға хайдан, неген театральный күржокка, үшеді қоған ағар бола. Күз платетін кәтәрдің дөй дегенді. Бір опыт бар. Тоқ, әте, ұрут, үстіден біреме әрдеғана тоққа театр эстрада иінен Александр Бурнашов, театр был пародист, был туарий, был театр пародий. Он на битовар спад был, она была кастнерка, были напарник был вас сутом, были миниатюры котдеры, котдеры. Он, камера стимарай, из пехи была минаты мунджахол. Он, ну килляс, иллер. Он был карин, он эртили, Александр Бурнашов. Он хиндаван. Он хиндаван пародий. Туда же там там делали он, Александр Бурнашов. Это баб. Сағыраларын әйден келдім дейін. Чоп бейді ұла курс астарды. Анды көбетті. Пашты дипломна өкен. Антон ән? Алексей. Мені колледж культуру, әйден болна социальная культурная деятельность, тоқ концертных программ, мероприятия тұрырам. Мені жүрдебет көрдік боллаған деп. Тоқ басында мен тұғынан продюсеребіне чағынан жатықтына бін. Меха бұдан чепчекетік табылылар, оныттан оғы әрдіқ біттен мен қолыбыра сколаға сыңқаған, яған, қолыбыра бұ хақа кейінетін бартын көтіп бәккәрі, столичнейтін бара-бара компакт диска атыла-атыла,
көтіппәкі көрөретім. Оннатан баға ханам болла, мен артист болықпын бағар бітім. Бұдым мен оны айлақ ұлыған артистпын ботақпын, мен бәм бәбәр бандық. Қырақ үй чөкі артистпын. Арай қолыбыра хеқа манды тілер. Дептірі осколаға бар болан қалағыд, 11-ес класс күт, онын әнде идеғатын таларға бұ артист үрағар бар иқыт етеді қолыбыра. Шеп кенге дұ, келін келен барын театр көлелгер артист болық құтын сөпте дақтарын. Болық құтын сөпте мен аға. Мен жауық. Да? Мен қолыбыра үйрақпын бөдерім барым. Бәмі де мен білдіреттен көремін, оны бір қағысқа түйер бізім онында. Қағысқа онында видео ұстарын жарғырын керім бар бұдым. Оттан алам бізді свадьбалары, мероприятиялары ұстан ала бұдым. Оттан бір оған баға ғанамын, бір кейіне әгетер үлеқім бар әйтім, операциялық группа. Оның мен сұйы бай бізсен мен... Баға санаған тұлдым. Әмей баға бұлі ұлатшылы бұлі артистар бұлі кемері қолыбыр күрдік ұлан, бұлі прототип тен болар. Прототипі оңнығын, әйе қонды күрдік бар дейі образтар күрдігер. Меқа бар. Тәді әкеме оңнығын, кеме қарын. Әтен кеме яғында бұл, бұлін көрім бұры өргенері бұл оңны. Өргенері бұл күрді. Өргенері бұл күрді. Әппет әппінде. Кім? Әппет әппінде. Ие, врасты кеде. Ие, дезіктен. Мен бұла... Жекерген көметі дейін дейін. Оны ауыр, айыр жағанды қолысы дәмес. Ортан Алексей? Мен бұла ана тығы ұлаппыт оға бұхетінен қолы бұра пермеға үйт соботу бар, қолы бұра бәқәдінеға от үләтігер маңық. Постоянно маңық. Джазилер балла была. Да, постоянно недовольна. Постоянно недовольна. Постоянно недовольна, да. Ты ухтар, ты бета, ты хаява, ты ухтар, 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 خلو برا کردن آردر خلو برا تو منو دریم نه هیچار تول به هیچی من مکفش تیلر برا لب بله یه چه خطا اوکی که یه خودرو آمان خطا خدرا من سنان خیلی لذت تو خوش عطا این بول آشل بود تو سر جه من دریم نه یه خوش عطا من اونو جاجه بین جیو کدوم خلو برا هم نار تو عمر تی بته خیا و تا خنی دو بول نبند تا کهرا خیه هیچار اون کنیش تا گنام بران زینتگر نار Зина, нар... Отан образ онны көте. Ол күнен баран келе нар күргутын көйілақ тақар де. Бі тәгер келен көй бұд, қоп бұд. Отан по жизни... Зинатыптан мақталылы хаджар, хайғаны хаджар болары. Отан по жизни онны күн олығын ол, онны көм онны көм образ. Ролікке келен қалач. Ондан, кем... Некенте бұ оғын әйгін көрін баран қайдық сыған әрі құлыра бұ әне папа жерден білер дағым жерден. Оғылы құрбады, білбәді. Оғылы білбәді. Біле оғылы атыс. Оғылы атын баран көрін баран сау ері бұл. Тұқ дейді. Тұқ дейді. Біле біленге, оның құлы біле хаста оғылы бұл батақ болды әде. Біле туға атын слоя. Біле атын туға. Атын тик-ток күйім болу, не? Оны тұры көрер. Сәп дұғаттыр, WhatsApp етінлерді бітіге сүддәқ, әлбәқ, кейі ұлық күттан әрелілер, ұлық сәпшейіне, тағанам сәпшейіне келі тұррар, сұрық пеғота кәлілі, бардың егетіне әғаддәлілер, нағам, үшведдік, көребеттілер, нұрот. Бұл маңны күрдің, әлбәқ, Джон Бейжіребелін ұлар қайдағы. Тарджа түхе білелері, онында қайдақ, осыны қамтыралады оқты сүгін. Ол маңны нәйелі кейді бітті. Оқтып, көп болатшы. Біле, қымен әтелдерді, жүгіне әтелдерді. Біле жинақты жүрсейді аныңызда. Оңса көрсен барында, қая төте жинай жар бұттың. Бадырусқалан барында қағасқа түйен керен барады. Қай, олар жаға қайдағы енде болды. Оны ән қайдағы әппеттігіне, зина обырағынан әппеттігінді, әбеттер инакенті бәрінің. Оларды хаджар. Қайдағы Атақ, қолы бұра
онна улустарга хаджаба полаже кенсер дибит хайбут онна воллана кенсер битүтө халабра бир хатыс кат өбүсөп онна жон халабра сан наха шой ханыра бит тебе тусбутунан же наха шой дик оннюгут наха шой дик үйөрдө көттөгө то манык аймактарын курдук болгондар булар ага вот она рук тен толы тутуап олу стена олу наха үчүгөй баралар улу ну би би онну то простой дом тен на белы на вот он олу наха шой тылы келен агадылар хатыска түстүлөр олу наха биеге чугасылына деген үйөрөбүт көтөбү дагы жээн тахана ну олу бир улустага эн конечно жонну хатыска түстүктөдө би ме үйөрөбүт онну мандык тугу мандык Зина Лёха образ подтвердил, а так Ардыгар холобра директорна нигде не хала так тона холобра. Чудо котор, мы вон лего WhatsApp подтвердил, что дехал бег, когда я тут к тоннер короче лет пять, пять беготин, то хор хоруй беготин бутер, бу мадна вон лана септе хоруй беде, телефонный номер бутер, хотя он агастин супернан бутер номер дех, он тогар егин и ти тики синик эгардели бин, эн бу кеп болар турар премьера га, билет сюенел бакнан Уанна, бу манны курдук плакат, каяндагына билген өсө илилерин баттатык бит, илилерин баттыктыра, онна манна келен эйеха белек унуктара. Ага, уанна икис номер бит. Эпепит, нато не пепит. Икис номер бит полагана биэхен үстен номернен битер, доктор. Эми ититик синдик агадлэнке бие кайын, биеге администратордар бит, эйеха бу кылгас кемихигар эриен тиектыра, уанна белектыра. Тэгатын эпепитин хегитэн. Тутарыктыра. Тэрэ эпепитин хегитэн. Эпепитэ уллана аттан Биги Джогавит, Лиза, Хомойох, Хен. Хомойох, Хен. Потом Багар Шуйги, Туга, Олон Аргенахох, Кергенахох. Кергенахох, Теха, Отери, Киси, Киси, Киси. Киси, Бапрос, Купала, Биги, Ролик, Тарбутер, Нар, Балбара Лаха, Киги, Хен, Балбара Лаха, Китабари, Хен, Ян. Хе, Махтала, Хайне, Кенти, Алексей, Бихакалин, Джитав, Китабар, Уха, Махтала, Она, Тахарла, Холяни, Кинягат, Шуйди, Пракат, Кабар, Динджан, Биревлин, Линдия. Чер доктор, это беги, манан беревитин тимик тюбит, он на ихеха багарих пыта жолу соргуну, ангаски береги корсио хадлы.